сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Өймөкөөн улууһугар Халыма федеральнай трассаҕа Аартык бөһүөлэктэн Уус Ньараҕа диэри суол учаастагын уу суурайда. Саха түмэлигэр окко киирии сиэрин-туомун түһэрдилэр. Горнай улууһугар дьыл ханнык баҕар кэмигэр анал техникэнэн туристарга тыытыллыбатах кэрэ айылҕалаах сиинэ устун сынньалаҥы тэрийэллэр. Өймөкөөн улууһугар Халыма федеральнай трассаҕа Аартык бөһүөлэктэн Уус Ньараҕа диэри суол учаастагын уу суурайда. Ол төрүөтүнэн ардахтар тохтообокко дохсуннук түһэн, Ньара өрүскэ уу таһымын үрдээһинэ буолла. Суол болотунатын 1019-тан 1099 километригэр диэри уулла, Бүлүү федеральнай суолталаах суол-иис салалтата суоппардары бу хайысханан айанныыртан туттунарга ыҥырар. Миэстэтигэр исписэлиистэр үлэлииллэр. 973-тэн 1101 гылы бүгүн күҥҥэ проездпыт суох. Бүгүн күҥҥэ буллаҕына ити 12 учаастак курдук ааҕыллан турар. Ити Нера диэн өрүс суолга таххан турара. Уонна ити аҕай иһиринэн буллаҕына уолбут адьанан турар. Ити оһуобунна буллаҕына ити 1038 километргэ, 1117 километргэ. Ол иһин буллаҕына бу хуопардар иһэртиэхпит баарабыт ол диэки бу бүгүн күҥҥэ айанныргыттан тохтургут тугугар диэн. Ити курдук ардахтар хото түһэннэр Индигир уонна Алдан өрүстэргэ балаһыанньа уустугурар. Сорох сиргэ уу таһымын үрдээһинэ билиэтэнэр, муҥутуур кирбиини аһарыы эмиэ баар. Өймөкөөн оройуонугар Индигир өрүскэ уу эбиллиитэ кыралаан намырыыр, сорох нэһилиэнньэлээх пууннарга тэлгэһэлэри уу ылла. Саха сиригэр баһаар сезона саҕаланыаҕыттан уопсайа 56 485 гектар иэннээх 159 ойуур баһаара умуруорулунна. Бу туһунан Саха Республикатын экологияҕа, айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Ааспыт сууккаҕа Ленскэй оройуонугар биир баһаар бэлиэтэннэ, Кэбээйи уонна Өлүөхүмэ оройуоннарыгар икки баһаар бохсулунна. Жатайдааҕы суудуну оҥорор собуот тутуутун маҥнайгы түһүмэҕэ түмүктэнэн эрэр. Күн бүгүн бырайыак 89 бырыһыана номнуо бэлэм. Манна 70 тутааччы, 10 единица техника үлэлиир. Саҥа эбийиэк 10 тыһыынча туонна тимир конструкцияны оҥорон таһаарар итиэннэ сылга 10 единица араас суудуналары тутар кыамталаах буолара былааннанар. Манна оттон холбоон эттэххэ биһиэхэ тоҕуһун бырыһыаҥҥа тиийдибит. Бу былааны бастакы сеховой частарбытын именно КМ1, КМ2 частарбытын бүтэрэммит оттон манна үлэлэтэ сылдьабыт. Онтон бу сыл бүтүөр оттон октябрь ноябрь ыйга оттон биһиэттэн бу полностью бу Жатайскай судоверфин үлэ оттон киллэрэр былааннаахпыт. Ол курдук биһиэхэ оттон бу Жатай Жатайбытыгар уже төһөттөн үлэһит үлэлии сылдьар Ол холбоон общай производственнай киирэ булахха биһиэхэ 600 киһи үлэ киириэхтээх. Сонуну салгыыбын Чурапчы улууһугар орто уонна үрдүк үөрэх кыһаларыгар 2025-26 үөрэх дьылыгар докумуоннары тутуу саҕаланна. Ол курдук Чурапчытааҕы судаарыстыбаннай физкультура уонна спорт институтугар федеральнай бюджеттэн 185 миэстэ көрүллэн, Түөрдун орто үөрэххэ бакалаврга 65 миэстэ үрдүттэн уонна 35 кэтэхтэн үөрэниэ, ону тэҥэ 30 миэстэ магистратураҕа ананна. Онтон Чурапчытааҕы аграрнай-техническэй колледжка 175 миэстэ көрүллэн, агроном, ветеринар, сварщик, тутуу уонна да атын уопсайа сэттэ араас идэҕэ докумуон тутуута саҕаламмыт. Бюджетнай миэстэҕэ киирбит студеннар бары общаганан хааччыллаллар уонна төрт көрүҥ стипендия баар буолар. Академическая, социальная, повышенная уонна именная стипендия ректора диэн. Хас сыл устата үөрэҕи уопсайа 110 оҕо бүтэрэр заочнай, очнай хайысханан. Прием документов хас көрүҥ аайы барыта атын буолар. Холобура, орто үөрэххэ докумены биһи 15 августка тутабыт. Бакалавриаппыт хүрбэ төрдүс июльга ыллы, онтон магистратурабыт хүрбэһис августка ылы буолар. Дьокуускайга үлэ министиэристибэтин тэрилтэлэрин эдэр специалистэрин слеттара ыытылла турар. Манна түөрт уонча кэриҥэ кыттааччы уопут атастаһар соруктаах түмүстэ. Кинилэри киэн программа күүтэр, ол иһигэр маастар-кылаастар, дискуссиялар, квест-оонньуулар. Эдэр специалистэргэ семинардары министиэристибэ салайааччылара тэрийэн ыыталлар. Тэйиччи сытар оройуоннартан кэлбит биир идэлээхтэригэр Киин куораттааҕы социальнай эйгэ исписэлиистэрэ үлэ ымпыгын-чымпыгын кэпсиэхтэрэ, көрдөрүөхтэрэ. Үс күннээҕи үөрэх түмүгүнэн кыттааччылар резолюция ылыныахтара. Бааһырбыт уонна араас эчэйиини ылбыт анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын үлэ миэстэтинэн хааччыйыыга болҕомтону күүһүрдэргэ дойду президенэ Владимир Путин соруйда. Инбэлиитинэскэ тахсыбыт байыастар адаптацияны ааһалларыгар көмө, өйөбүл миэрэлэрин элбэтэргэ вице-премьер Татьяна Голиковаҕа сорудахтаата. Кини байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин үлэнэн хааччыйыыга судаарыстыба өйөбүлүн, үлэ төлөбүрүгэр көрүллэр субсидиялар туһунан сырдатта. Саха сирин киберспортсменнара Counter-Strike аан дойдутааҕы лигатыгар киирдилэр. Хоту хамаанда ЕСЛ профессиональнай лига турнирыгар путевканы ылары ситистэ. Киберспортсменнары сүүмэрдиир матчка кыайыыларынан Ил Дархан Айсен Николаев телеграм-ханаалыгар эҕэрдэлээтэ. Кинилэринэн бүтүн Саха сирэ киэн туттарын бэлиэтээтэ уонна аан дойду аренатыгар ситиһиини баҕарда. Саха түмэлигэр окко киирии сиэрин-туомун түһэрдилэр. Маны тэҥэ ыалдьыттарга анаан араас маастар-кылаастар, быыстапкалар үлэлээтилэр. Тэрээһиҥҥэ Камила Михайлова сырытта. Бүгүн манна Ярославскай аатынан түмэлгэ саха норуота окко киириитин сиэрин-туомун көрдөрөр этнографическай тэрээһин буола турар. Саха норуота окко киирэнинэ туох ханнык үгэстэрэ тутуһарын бүгүн биһиэхэ сырдатыаҕа түмэл сырдатар үөрэтэр салаатын сэбиэдиссэйэ Октябрина Петровна. Октябрина үтүө күнүнэн баһалыста көрөөччүлэрбитигэр туох үгэстэр бааллары, ону бу Бөтүрүөп таҥара күнэ бу күҥҥэ туох суолталааҕын сырдатыаххара. Сөптөн бүгүн биһиэхэ музейбытыгар улахан бу этнографическай тэрээһин буола турар. Ол курдук биһиги ыалдьыттарбытыгар анааммыт Саха сиэринэн, саха үгэһинэн окко киириигэ ханнык сиэр-туом тутуһалларын көрдөрдүбүт. Хара маҥнайгыттан эрдэттэн бу окко үлэлиир эр дьону хоннохторун хоннороннор кинилэри олох дьиэ үлэтигэр сыһыарбакка кинилэри эрдэттэн бэлэмнээн арыылаах ууллубут арыынан айах тутан суоратынан айах тутан кинилэри сүүрдүк аһатан бэлэмнииллэр эбит эр дьону. Саамай оттон от охсуута диэн бу окко күүстээх ыарахан үлэ буолар. Оннотон окко киириигэ сиэргэ-туомҥа маҥнай бу ыал аҕа баһылыга сирин дойдутун оттуур ходуһатын алхаан кини бу үөһээ үрдүкү айыылартан көрдөһөн бу быйылгы дьылга өлгөм от үүннүн диэн, сылгы ынах этэҥҥэ сылы туораатын диэн дойдуттан көрдөһөр алгыс сиэрин туомуттан саҕаланар этэ. Уонна оттон бу манна хотуур суолун тэлээһин диэн сиэр-туом салгыы ыытыллар. Манна эмиэ аҕа баһылык хотуурун арыылаах бу ууллубут арыынан ынах арыытынан сотон килбэччи күн уотугар кини онно сотон бу бастакы охсуллубут отунан хотуурун маанылаан аһатан бастакы хотуур тэлээһини диэн хотуур охсуллубут от тэлээһинин кини салгыы ыытар этэ. Сөп, махтал. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн маны Ярославскай атынан музейга быыстапкалар уонна араас мастер-класстартан ураты салгыы төрүт ас туһата уонна аныгы медицинэҕэ эт уонна үүт аһылык миэстэтэ диэн тиэмэлэргэ ырытыы кэпсэтиилэр буолуохтара уонна ол кэнниттэн ыалдьыттарга анаан күөрчэҕи ытыйыыга дегустациялаах мастер-класс буолуоҕа. Манан бүттүм. Махтал Камила Михайлова, Станислав Потапов, Дьокуускай. Тааттаҕа ыытыллыбыт Манчаары оонньууларын кэмигэр күрэс саҥа уораҕайыгар норуот эмчитэ, уҥуох тутааччы Гурий Турантаев Бороҕон оҕонньор туһунан киэҥник сырдатар быыстапканы бар дьон көрүүтүгэр туруордулар. Бу сонун быыстапкаҕа Гурий Иванович аҕата улуус бастакы үөрэхтээхтэриттэн биирдэстэрэ, учуутал идэлээх Иван Турантаев аадырыс, тус мала, кинигэлэрэ, хаартыскалара улахан сэҥээриини ыллылар. Сылдьыбыт дьон Бороҕон оҕонньор эмтиир малын, таҥаһын-сабын, дьиэ кэргэн иһитин, киниэхэ сылдьан чөллөрүгэр түспүт биллэр дьон хаартыскаларын көрөн, улуу эмчит туһунан үгүһү биллилэр. Бу манна аан таһыгар туран буоламмыт, саҥа аһыллыбыт спорт дворецка тураммыт, дьон-сэргэ син көрдө. Манна олох тохтоло суох киирэ турбуттара, сүрбэлии, сүрбэбиэстии киһинэн. Холобура, открытиеҕа 800-тэн тахса киһи кэлэн барбыта. Иккис күммүтүгэр эмиэ оннук курдук. Бу организатордарга махтанабыт. Туспа кабинет биэрэн, бу хаама улахан территорияны биэрэннэр бу дьон болҕомтотун ыллыбыт диэххэ. Күннээҕи кыһалҕаттан тэйэн, көй салгынынан сайа тыына, айылҕалыын алтыһа, күүс-уох ыла, сиргэ-уокка тахсан дуоһуйа сынньанар туохтааҕар да күндү. Горнай улууһугар туризм эйгэтин сайыннарыыга кэнники сылларга улахан болҕомто ууруллар. Дьыл ханнык баҕар кэмигэр анал техникэнэн туристарга тыытыллыбатах кэрэ айылҕалаах Сиинэ устун сынньалаҥы тэрийэллэр. Бу күннэргэ кэрэ айылҕалаах Сиинэ сиһигэр сынньана, ыраас уутунан уста барааччы үгүс. Ураты харыстанар сирдэри көрөр-истэр Сиинэ паарката уонна анал турфирмалар ыраахтан-чугастан кэлэр туристары көрсөллөр. Кыһыннары-сайыннары туристар сөбүлээн кэлэн балыктыыр, сынньанар сирдэрэ буолар. Хайыҥы өттүгэр үксүн маай, маай бүтэһигиттэн саҕалаан уу хайдаҕыттан сплав, сплавка туристар бараллар. Араас дойдуттан, Россия араас муннуктарыттан, омук сирдэриттэн туристар кэлэннэр биһиги Сиинэ айылҕабыт кэрэтин көрө, уста бараллар. Бу куораттан анаан-минээн Сиинэҕэ уруккуттан мечтайдаабыт ыраатта. Онон араас биричиинэнэн кыттарбакка хаалааччы. Туу тэрилбит табыллыбат, туу атын туу эрэ. Онон дьэ быйыл бастаан бу Сиинэҕэ бастаан таҕыстыбыт. Ыраас салгыннаах кыртас хайалардаах Сиинэ эбэ хотуҥҥа бу сыл саҕаланыаҕыттан тыһыынчаттан тахса киһи сынньанна. Манна анаан уопсайа алта бааза үлэлиир. Туристическай агентстволар дойду араас муннугуттан баҕалаахтары хомуйан, анал техниканан туристары таһаллар. Сиинэ устун устар, балыктатар өҥөлөрү оҥороллор. Биэс-аҕыс күннээх анал программа оҥорон тыытыллыбатах кэрэ айылҕалаах күөх Сиинэ устун сынньалаҥы тэрийэн Саха сирин кэрэ айылҕатын тастан кэлбит туристарга билиһиннэрэллэр. Хайын аайы катамараннарынан сплавтатабыт бу Сиинэ үрэҕинэн. Мин быйыл хайын уже үһүс сирим буолар. Билигин куоракка тиэмэн түөрт хонунан төттөрү кэлэбит диэбит кытыһып. Уопсайа биир киһи. Араас куораттан Питер, Сочи, Самара, Татарстан, онтон мантан барыттан кэлэ сылдьаллар. Уопсайа маршруппут биһиэнэ аҕыс күн. Аҕыс күннээх. Ити ыллыыр хайааннатыгар икки күн турабыт дневкалыыбыт диэбит курдук уонна үөһээ хайаларга таххаммыт смотровойга таххан красотаны көрдөрөбүт диэбит курдук. Я приехала из Москвы. Это у меня уже шестой сплав, и очень я мечтала побывать в Якутии на реке Синий, посмотреть прекрасные синские столбы. И, конечно, попали под дождь, и ночевали во сне. Ну, все прекрасно. Маршрут шикарный. Сайыҥҥы кэмҥэ Сиинэ өрүһүн устун катамаранын устар ордук сэргэх тэрээһин буолар. Бу ыраас салгыҥҥа сынньалаҥнык кэми атаарарга уонна айылҕа кэрэтинэн дуоһуйарга табыгастаах дьыл кэмэ. Аида Ноговицына, Горнай. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.